Bethuna nalo igqirha lenu Camakho, Masicamagosi. Nalo igqirha lenu iyeza lanyanga, iyeza lanyanga jonga ivuliwe isejari yam ngoku. Kwayekwa laa nto zindumba. Kanti umntu hayi kuvulwe indumba, awuvulwa ndumba ngoku. Inyaka wama-2K ngoku singamagqirha fresh ngoku relevant. Ngoku asinyangi ngeenkukhu ngoku, inkukhu. Yaziwa abe nale picture uqiniselwe indlu ke inkukhu, nkukhu. Yaziwa jonga ngoku amayeza akhona. If unengxaki thatha ngoxelelana uba yeza lanyanga ndinale ngxaki ndiza kunceda. And madoda yekani ulala, le nto lalayo yenu le nibe nilala umntu engaselanga yeza. Uyabona eli iyeza, iyeza lolala eli, igama lalo sisambululu sesimbembo, sambululu sesimbembo. Uyayibona? Iyeke le nto leyani yolala ngeenkukhu, unyangwa ziinkukhu apha. Kutheni kona zinyanga ngezilwanyana cawa yaziwa kwezezilwanyana okanye kuthiwe hayi galela i-turmeric, iva loo nto unyangwe nge-turmeric neviniga. Faka ibleyidi, faka ibleyidi phantsi komqame. Yaziwa no more. Ngoku zani kum ubufuna iyeza lentlahla zanesibumbu sengada, ubufuna iyeza lamantombi, khangela ucamo imofi. Zani nezo zinto ndiza nixelela mani. Vulile isejari ngoku, ya.